بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай тахана, иншааллахӀ, къамел долор ду, имаратах лаьцна долор ду вай, то есть амир гӀоттор дуй, амир гӀоттор. То есть имарат царна связано долуш долу хӀума. ХӀинццалц вай дуьххьара хьахинарг имамат яра, то есть имам харжар, имаме гӀуллакхаш, имаме белхаш, то есть паччахье белхаш дара, цул тӀаьхьа вазир хьахавира вай, вазир гӀуллакхаш хьахдира вай, цул тӀаьхьа амирши гӀуллакх хьахор ду вай. То есть амирши хӀун башхалла ю, то есть и гӀотточу хенахь и так далее. То есть амир царна даьржина доьзна долу хӀума хьахор ду вай. ТӀаккха иза Мавардиса иштта ши жайни чу хьадалош ду, и низамма, имам хьахвинчул тӀаьхьа, вазир хьахвинчул тӀаьхьа амир хьахох цо. ТӀаккха и амира, масалан, амира шин тайпана ву олу Ӏелимаш наха гӀоттош. То есть и общий амир ву гӀоттош, и цхьана хӀуманна тӀе гӀоттош, да, вазири гӀуллакх тӀехь ма дара, иштта амири гӀуллакх тӀехь ду боху цо. То есть амира а, и, масалан, цхьана юьртан, я цхьана гӀалан, я цхьана областян, я цхьана материкан гӀоттош, масалан, амир ву, и мел долу цуьнга ши куьг кӀелахь долуш долу, то есть, ши область кӀел долуш долу, мел долу хӀума цуьнца царна связано долуш, то есть, мел долу хӀума цуьнан керахь долуш. ТӀаккха и иштта амир ву, только цхьа долу хӀуманаш керахь долуш. Масалан, эскар тӀе гӀоттийна цо иза, масалан, цигахь. Эскар ду-кх цуьнан керахь, амир ву иза эскар тӀехь. Амма, то есть, как бы общий вац-кх иза. То есть, частный ду, общий, частный ду вай. Шин тайпана ду аьлла имарат. ТӀаккха юха и общий имарата шин декъа декъало олу цара, халифу хаьржинниги, ша харжа хаьржина гӀоттинаги, и хаьржина воцуш гӀоттинаги аьлла. И хаьржина воцуш, то есть ницкъ царна гӀоьттинарг эр дуй вай хӀинца. И ницкъ царна амир гӀотта йиш йолуша хилар дуьйцу цо. ТӀаккха иза и гур хьалха цо ша харжа а хаьржина гӀоттошиг вуьйцур ву я, то есть ша харжа а хаьржина халифу билгал а вина, тӀаккха цо, то есть официально дӀа а гӀоттина, то есть и амирал дӀа а делла, дӀагӀоттинарг вуьйцур ву. ТӀаккха иза оцу вазиран йолуш йолу условиш ю олу цо цунна, то есть вай хьалха элира, имаме условиши, вазири условиш разницаш некъа хӀун ю элира вай, иза къурайшитах хила ца веза элира вай. Иза, то есть иза вазири йолуш йолу условиша амиран, то есть оцу губернаторан эр дуй вай, или цхьана юьртан тӀе гӀоттош, или цхьана гӀалан тӀе гӀоттош саги а, иштта условиш хила еза олу цо. То есть иза, то есть Ӏилма дерг, дин дерг, кхидерг, то есть цуьнан йолуш йолу, то есть именно иштта, то есть жёсткий, мела жёсткий условиша амир гӀоттош волу сагана тӀехь хила йиш ю олу цара. ТӀаккха оцунна тӀехь долуш цуьнан обязанностиш хӀун ю? Оцу амири обязанностиш хӀун ю? Цара ворхӀ хӀума хьахдо, цунна тӀехь долуш долу, оцу амиран тӀехь долуш долу, шен куьг кӀелахь долуш долу. Вай хьалха халифана хьахдира-кх вай уьш. Халифана хьахдира, иштта хӀуманаш ду цара амирана хьахдеш. Иза и гур хьалха оцу шен куьг кӀелахь йолуш йолу, масалан, область эр дуй вай тахана. Вайн кхечу долу къамел царна область, оцу области эскар кечдар, иза леладар, тӀаккха иза, масалан, цу юкъе амирш гӀиттош, кхидерг деш, то есть оцу эскари гӀуллакхе хьажар цунна тӀехь ду олу цара, то есть оцу области царна доьзна долу эскар дуй, масалан. ТӀаккха шолгӀа дерг, ахкамаш цунна керахь ду. Ахкамаш цунна керахь ду, то есть судьяш цо дӀагӀиттабо, вай хьаха ма дарий, то есть и Ӏелим нах билгалбо и так далее. То есть и хӀума, хьукман царна доьзна долу хӀума цунна керахь ду. Цул тӀаьхьа и хьадоккхуш долу ризкъаш дуй, керста нахигара хуьлийла иза, я бусулбаш нахигара хуьлийла иза, то есть иза, то есть уже казна хуьлу цунна, то есть оцу области шен казна хуьлу, и тӀаккха и ризкъаш леладо цо, ризкъаш балхаш цунна тӀехь ду, и юха дин хьокъехьа а вай хьалха халифана хьахдира иза, дин хьокъехьа а долуш долу хӀума лардо цо, то есть тиларчаш дӀайохуш, дин Ӏелим нахана тӀехь болх беш, то есть Ӏелим нах дӀагӀиттош, даӀват дойчу и так далее. То есть дин лардо цо, тӀаккха и пхиъ дерг, исполнять до цо, Делан дозанаш дӀагӀиттадо цо, исполнение юй. То есть нехан хьакъ юхадерзош, Делан хьакъ дӀалош, нехан хьакъ дӀалоша, и икъаматул хьудуд йо цо. И цул тӀаьхьа и, масалан, рузбанчий, жамаӀатчий, праздничный ламазчий, то есть уьш дӀахӀитто цо, уьш шега дӀахӀитталахь, ша дӀахӀитто цо, я уьш дӀахӀитто саг во цо, масалан, билгал во цо. Цул тӀаьхьа, и ворхӀалгӀа дерг цара хьахош дерг дехьа ца хьахдина долла, цара хьахош дерг иза хьаьж дарна гӀайгӀа бар тӀелоцу цара. То есть нахе хьаьж дайтарна, и хьаьж дан атта дарна, путёвкаш ерг, кхидерг, гостиницаш ерг, ну, цунна царна доьзна, то есть визанаш хуьлийла иза хӀинца тахана, масалан, тахана лору маттаца аьлча, иза иштта выразиться дича, иштта хуьлийла иза, и оцу хӀуманна гӀайгӀа боккху цо. То есть хьаьжжан царна доьзна долу хӀума, цу хӀуманна гӀайгӀа боккху цо. ТӀаккха иза а цунна тӀехь ду олу цара. То есть иза а цунна куьг кӀел догӀуш ду иза. Оцу саги куьг кӀел догӀуш ду иза, то есть амири. ТӀаккха иштта хьал ду. ТӀаккха, и, масалан, тахана, и амирра иза шина тайпана гӀуттуш ву, я халифо ша гӀоттош ву иза, амир. Цо ша билгалвина, хоржуш ву цо иза, я, масалан, я вазиро гӀоттош ву иза. И вазиро гӀоттор шина тайпана хуьлу олу цара. Вай хьалха дийцара-кх иза, вазиро гӀоттинарг, я халифо ша гӀоттинарг, цу юкъахь йолуш йолу башхалонаш. И тӀаккха, масалан, вазиро гӀотто иза, вазиро, например, паччахьо дӀагӀоттийна, яра дика хир ву аьлла, цо ала дӀагӀоттийнехь, уже халиф вигар санна лоруш ву боху цара иза. ТӀаккха, я, амма шалло вега, тӀаккха, шалло вега, то есть и халиф, то есть халифо гӀоттийна санна лоруш ву, цо гӀоттаве аьлла а волуш. И цундела кхунна шен иза дӀаваккха бакъо яц вазири. То есть вазири иза шен дӀаваккха бакъо яц и амир. ХӀунда аьлча вай хьалха элира-кх, вай халифо гӀоттинарг вазири дӀаваккха йиш яц, вазиро гӀоттинарг уже ша гӀоттинарг дӀаваккха йиш ю, цунна халифе дӀаваккха йиш ю иза. ТӀаккха шалло вега, то есть и шалло агӀо милла ю, и вазиро ша гӀотто-кх иза. Масалан, вазиро ша гӀотто-кх иза шегара амир, масалан, цо харжа а хаьржина, гӀоттина, масалан, цхьана Мединатти амир, масалан. Иза уже цул тӀаьхьа шена лаахь дӀаваккха йиш ю цунна, тӀаккха и, то есть халифиг, масалан, хатта а ца хоттуш, ша иджтихӀад дина гӀоттина-кх цо иза. Иштта валехьа, иза уже вазире дӀаваккха йиш ю, тӀаккха вазир веллачул тӀаьхьа а дӀаволуш а ву иза. Иза Ӏеламнаха хьахдо, хӀунда аьлча, масалан, амир, халифо гӀоттина волу амир вуй, халифо гӀоттина волу амирра, иза халиф велча дӀаволуш вац боху цара. ХӀунда аьлча халифа, как бы, он ответственен за умму. И цо гӀоттинарг, как бы, считается, как бы, достойным. Амма вазиро гӀоттинарг, вазир гӀоттинчул тӀаьхьа, вазир веллачул тӀаьхьа дӀаволуш ву боху цара. ХӀунда аьлча вазирра он как бы, то есть он не ответственен за умму, муха дийча. И цундела, и как бы ответственность у него, цундела и цо гӀоттинарг как бы к нему причисляется, и цо иза дӀаваьллачул тӀаьхьа он как бы снимается с должности, цо гӀоттина амир вуй. И цундела, и тӀаккха хӀун олу Ӏеламнаха, иза дӀаваьллачул тӀаьхьа, и амирра, он снимается с должности, но как бы и ша волчехьа как бы под вопросом лаьтта иза, халиф или его утверждает, или его убирает. Халиф его или утверждает, или его убирает. Иштта хьал ду, то есть вазиро гӀоттина волу амиран. ТӀаккха я, масалан, вазир дӀавоккху балхара, масалан. ДӀавоккху, ну, короче, вала а ца лар, дӀаваьккхича а, цо гӀоттина болу нах а дӀаболуш бу боху цо. Цо гӀоттина болу нах а дӀаболуш бу, в отличие от халифа. Халиф дӀаваларх, я халифа валарх, цо гӀиттина болу нах а как бы дӀаболуш бац. ТӀаккха юха и амир вуй, амир, масалан. Оцу амирана шена, масалан, шен белгалой лаца а йиш ю цунна, то есть шен помощникаш лаца а йиш ю цунна, вай хьалха ма-аллара. То есть помощники именно в исполнении дуй. То есть иза, например, халиф шен помощникаш хуьлу, вай ма хьалха ма-дарра. Не вазир, вазирам цхьаъ хуьлу, вазир как бы такой же человек, то есть такие же должности, как у халифа у него. А именно помощники, или в определённых вещах, то, что доводит халифигара хабар дӀакхачош или халифигара цхьа хьукм дӀакхачош, и цуьнга дӀалуш, масалан. Иштта наха амиро гӀуьтту йиш йолуш. То есть, как бы, те же именно должности, только у амира они бывают. То есть амирани, къомани, цун къомани, или губернаторани, цун къомани юкъахь болуш посредникаш бу-кх уьш, цун помощникаш бу-кх уьш в этом деле. Но вай хьалха ма хьахдарий, цунна вазир гӀотто бакъо яц цунна. То есть вазира, как бы, вай хьалха элира, то есть и шин, как бы, цхьатерра болх болуш ши сага хила йиш йолуш вац цигахь аьлла. ТӀаккха цхьацца, масалан, хӀинца эмирра оцу пачхьалкхехь долуш долу гӀуллакх, иза дукхачу хьолахьа, цхьа, муха цхьа исключениш яцахь эр ду вай, исключениш, он не имеет права от себя делать. Но он, то есть определённо, хӀинца, масалан, паччахьо шен заданиш ма ю цунна луш, то есть за это, ну, масалан, садакъача хьо жоьпехь вон, эскар хьуна тӀехь дон, кхидерг, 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 то есть хьан билгалдина ма ду цунна гӀуллакхаш. Иза резко цхьа экстренный случай хили, цунна цхьа редкий хӀума хили, и редкий хӀума халифе юхадерзо дезаш ву иза. Халифе или разрешение еза цунна, или решение еза цунна, масалан. Ну, в общем, цхьа редкий доцуш долу хӀуманаш, или цхьа обычный долуш долу хӀуманаш, или обычный ахкамаш, уьш юха а ца воьрша, иза шегара куьг таӀош дӀаваха йиш йолуш ву иза. Цул тӀаьхьа, и, масалан, яра общий амир вар, общий амир, то есть, масалан, цхьана областин тӀе хӀоттина, я цхьана гӀалан тӀе хӀоттина, оцу гӀалан царна мел долуш долу хӀума цунна керахь долуша, иштта амир вар яра. ТӀаккха цул тӀаьхьа вай хьахош верг, частный амир хьахор ву вай, то есть, хӀинца вай данный момент вай буьйцуш берш выбрать бинарш бу шуна. То есть, вай элира, уьш выбрать беш, выбрать ца беш хила йиш ю аьлла. Вай тахана буьйцуш берш выбрать бинарш бу, хӀинца буьйцуш берш. И цхьаъ общий ву, и важа цхьаъ частный ву. То есть частный верг цунна тӀехь цхьа определённый хӀума ду оцу областехь, масалан. Иза халифа хӀоттош ву-кх иза, масалан. ТӀаккха, ну, иза халифа хӀотто йиш йолуш ву-кх иза. Оцу амиро а ца хӀоттош. Да, масалан, цунна тӀехь эскар ду-кх, масалан. Эскар ду, масалан, оцу областехь эскар ду цунна тӀехь, кхин цхьа а хӀума дан йиш яц цунна. То есть, я цунна садакъача хьалагулдан йиш яц. То есть, он не имеет права превышать свои полномочия. ТӀаккха, я, масалан, я, или хӀинца вай хӀинца ерш буьйцуш болу частный берш, оха амиран кӀелахь берш хила а мега. Масалан, оцу амиро гӀитта боккху, масалан, цхьаъ, то есть, хӀинца эр областехьа министр эр ду вай, или губернатор ву, оцунна куьг кӀелахьа уже цхьа глава администрации хуьлийла уьш, масалан, цхьа юьртдай эр дуй вай, масалан, цхьа область ю, цу кӀелахьа дуккха гӀаланаш ю, масалан. Оцу гӀаланашна тӀе нах хӀиттабо цо, масалан. Уьш ма бакъдерг аьлча, оцу гӀаланца уьш цхьа общий санна хуьлу, амма вай буьйцуш берш, масалан, именно оцу шен областехь эскар тӀе гӀиттабо-кх цо, цхьа саг эскар тӀе хӀоттаво-кх цо. То есть он эмир под эмиром. ТӀаккха и оцу эмирри, как бы, цунна полномочия ограниченный ю. Цунна полномочия ограничены. То есть он только именно исполняет то, что касается его дела. Например, и сакъан тӀе хӀоттийна ву иза, то есть садакъачун, закатан тӀе хӀоттийна ву иза цу меттехь. Я эскар тӀе хӀоттийна ву иза. То есть цунна болх именно в этом заключается. И цо шена тӀе хӀоттаделларг, масалан, шен балхаца доьзнарг дан йиш йолуш ву иза. Шен балхаца доьзнарг дан йиш йолуш ву иза. ТӀаккха иза оцу накъостий условиш чуть поменьше ю общий амир ял, то есть губернатор ял. ХӀунда аьлча, Ӏелимнаха олу цигахьа, иштта Ӏилма хила, обязательно Ӏелим саг хила ца веза боху цара. Уже иза, уже там условий нету, что он уже должен быть как бы знающим в религии. А хӀинцалц вай хьабохуш берш, имам ша, паччахь, тӀаккха вазир, то есть цунна помощник, тӀаккха общий амирш, губернаторш, уьш ша как бы Ӏилма долуш нах хила беза олу цара. То есть как бы джахилш хила йиш йолуш бац уьш, хӀунда аьлча они должны решать, должны делать решение, суд делать и так далее. То есть царна тӀехь йоккха ответственность. И цундела шарӀан царна Ӏилма долуш нах хила безаш бу олу цара уьш. А хӀинца уже хӀинца болуш болу наха, то есть хӀинца вай буьйцуш берш, то есть именно частный цхьа амирш буй, цхьацца долу хӀуманна тӀе гӀиттина болу. ХӀинца экономика тӀехь цхьаъ тӀах аьлла ву или экономика дика йовзуш ву, иза экономика тӀе хӀоттийна, оцу сагига Ӏилма хила деза условия яц. Ну цара хӀун олу, хӀинца вай хьалха хьахиркъ дагадогӀу шуна помощники имама, что нету условия, что они должны быть мусульманами, и даже нету условия, что они должны быть свободными, элира-кх вай. То есть лай хила йиш йолуш ву цунна помощник. Даже, масалан, керстах хила йиш йолуш ву цунна помощник. Масалан, церан хьокъехь долуш долу, церан оьшуш долу хӀуманна тӀехь, масалан, церах ву цунна помощник. И именно помощник в частных делах. И хӀинца иштта, то есть именно я частный амир, у него побольше условий, чем у помощника имама. ХӀунда аьлча, яра частный амир по-любому бусулба хила веза, тӀаккха лай хила а ца веза боху цара. Именно Ӏилми аьлла условия кхунна яц боху цара. То есть именно и вукханахь хуьлуш йолу. И цундела и частный амир эр дуй вай, то есть цхьана хӀуманна тӀе хӀоттийна волу амир, ответственный, иза уже Ӏелим стаг хила веза аьлла условие яц боху цара. Иштта хьал ду. И масалан боху цара, хӀинца амир ву, военный амир ву, цанахьа, масалан, цанахьа на границе ву-кх иза. ТӀаккха эскар тӀе хӀоттийна стаг ву-кх иза. Раз аьлла, цунна юккъехьа, цунна эскар юкъахь цхьа случай юьйзу-кх, что он должен делать решение между, например, именно цхьа эскар юкъахь цхьа дов дели, я цхьа, масалан, зина дуьйжи, я цхьа, то есть хьукм хилийкх, цо шен аьттоне хьаьжжина гӀайгӀа бийр бу цо цигахь. Шен аьттоне хьаьжжина, то есть в основе цунна полномочия яц иза, но я, масалан, йистехь цхьа хьаким валахь или амиран тӀекхача атта далахь, то есть или губернаторан тӀекхача атта далахь, или судан тӀекхача атта далахь, иштта дийр ду цо. Иштта дацахьа, шега даллачу агӀора решить дан хьожур ву иза, масалан, шен эскар юкъахь Ӏелим стаг ву, вац и так далее. Иза цо шен, масалан, цо шен хьоле хьаьжжина гӀайгӀа бийр бу цо. ТӀаккха цхьаболчара разница йина цигахьа, Делан хьакъ далахьа, хьалха доккхур ду цо иза, нехан хьакъ далахьа, тӀаьхьа тоттур ду цо иза аьлла и так далее. То есть башхалла йина, но цигахьа муха дийча шен хьоле хьаьжжина хьалха хир ду цигахь. ТӀаккха и, масалан, оцу стаганна, хӀинца эр ду-кх вай, масалан, эскар тӀе хӀоттийна стаг ву-кх. Цунна тӀехьа, хӀинца ламазаш, хӀинца элира-кх вай, я жамаӀат ламаза губернаторо, я амиро до аьлла, амиро дойта аьлла. ТӀаккха хӀинца кхунна тӀехь дуй иза, тӀаккха, масалан, частный имаман тӀехь дуй иза, масалан, эскар тӀе хӀоттийна имаман. Цара хӀун олу цара, иза уже цунна гӀуллакх дац, хӀунда аьлча иза цигахь уже Ӏилма хила деза условие яц, иза цунна гӀуллакх дац, уже цигахьа я Ӏелим стаго дойта, я къадис дойта, я хьакимо дойта, то есть цигахь цунна эскар юкъахьа дин хьокъехь болуш болу нах буй, то есть дин тӀехь я Ӏелим нах хуьлийла иза, я студенташ хуьлийла иза, цара дойтур ду боху цара. Амма шен а дайта йиш йолуш ву, хӀунда аьлча как бы гӀуллакх цунна керахь ду, и тӀаккха иза кхин цхьа даккха Ӏилман хӀума дац, масалан, ламаз дайтар, масалан. Но рузбан ламаз, я, масалан, хутӀба эр дуй вай, хьехам и так далее, цунна хуур дацахь, уже иза, масалан, шен эскар юкъахь болуш болу Ӏелимаш нахага дойтур ду цо. Цул тӀаьхьа Ӏелимаш наха хӀун хьахдо, хӀинца эскар вай, хӀинца яра уьйцу эмир вара-кх вай вийцина волу. Эмирра хӀинца цо ша харжа а хаьржина губернатор хӀоттийна-кх паччахьо. Амма харж ца хаьржича хӀун хир ду? ХӀинца вай вийцинарг эмир вара, цхьа общий эмир вара, важа частный эмир вара. Общий ши хаьржина ву. Амма харжа волчарна хӀун до вай тӀаккха? Масалан, харжа ца хьожуш эмир хӀоттийна, масалан, цхьа область ю цхьанхьа гена, цхьанхьа, или юрт ю, масалан. И раз аьлла цигахьа, цхьа, масалан, ницкъ царний хьадехкий-кх цо цигахь йолуш йолу юьртда гӀуьтту-кх иза, масалан. Я город тӀе амир гӀуьтту-кх иза, масалан. Ницкъ царний хьа а дехкина. И оцу меттехь хӀун деш ду? Оцу меттехьа халифа хьожуш ву боху цара. Халифа хьожуш ву, масалан, ницкъ царний хьаехкий-кх цо и гӀала, шен кера хьае, бусулба саг ву иза, и так далее, и так далее. Мел дика долуш ду, но цхьайолу условиш, конечно, тӀетоьуш хир яц цунна, масалан, общий имарат ду вай дуьйцуш дерг. То есть, масалан, области губернатор тоьхна дӀа а вехкина, я, масалан, къайла а вехкина, я лачкъийна, я вийна и так далее. То есть дӀагӀуьтту-кх иза, масалан, ницкъ царний хьадехкий-кх цо иза. И хьадехкича, халифо хӀун дан хьожу иза цигахь. Масалан, шен ницкъ бац аьлла хета-кх цунна, масалан, и именно яра ницкъ царний хьал тӀегӀуьттина ву яра, и халифо цӀий ца Ӏанада, тӀаккха я цунна шен ницкъ бац аьлла хета цунна, масалан, то есть тоъал дуй, масалан, иза дӀаваккха, масалан, йоккха область хила мега цо хьаехкинарг и так далее. ТӀаккха цо, масалан, хӀун до, хьажа а хьожий, маслахьатиг а хьожий, иза дӀавехкича, масалан, цӀий Ӏенар далахь, то есть маслахьат, мафсадат дустагӀа цо оцу меттехь. ТӀаккха утвердить ван йиш йолуш иза хьал далахьа, цо иза утвердить во. То есть иза уже ницкъ царна дӀагӀуьттина амир ву. Вай хьо хьалха дийцарах, масалан, паччахьна хуьлу-кх иштта хӀума, свергать вой, масалан, дӀагӀутту-кх ницкъ царна. Иштта кхузахь амирана а хила йиш йолуш ду иза. Амирана а хила йиш йолуш ду. И тӀаккха иза ницкъ дӀагӀуьттинехьа уже халифа муха цунах цхьа кхин некъ лоху-кх цуьнга. Так, иза выбрать вина вац иза, но тахана иза дӀаваккха иза водахьа, даже, масалан, и область цунна дуьхьал лата мегаш меттиг ю-кх, масалан. Царна ца везаш цхьа амир хила мега, царна тӀегӀоттина хила, масалан, халиф ву, дӀо царна хьа а вайтина, цхьа Ӏарбо тӀегӀоттина хила мега Кавказе, масалан. И тӀаккха раз аьлча хьала а гӀоьттина, тоьхна дӀавехкина, шавиг дӀагӀоттина цара цигахь. И хӀун до оцу меттехь? Цо хӀун до, маслахьат, мафсадат дуста-дусти, цо иза утвердить во боху цара. Утвердить во, То есть цо цигара закон хуьйцуш дац, цигара цхьа хӀума хуьйцуш дац, иза халифан муьтӀахь ву, иза халифан муьтӀахь хуьлуш ву, масалан, если он, конечно, то есть он его утверждает именно на этой должности, он, соответственно, уже подчинение вогӀуш ву иза халифан. Но именно иза халифан дуьхьал вац-кх иза, масалан, но яра тӀегӀуьттина хӀу амир, он недостойный был и так далее, или цо харцонаш лелош хилла, или цунна вообще и къам девзаш ца хилла и так далее, и тоьхна цара дӀа а вехна, кхин верг гӀуьттича, иштта хьал ду яра дуьйцуш дерг. И цундела цо хӀун до, и дӀагӀуьттина волу, и утвердить йина волу сага, цо и закон Ӏаддуьтуш ду, то есть иза муьтӀахь хуьлуш ву, то есть цо халифи сий лардо цо, халифин муьтӀахь хуьлу иза, то есть халифи должность эр дуй вай, цунна уважение проявить йо, я, иза цунна муьтӀахь хуьлуш ву, тӀаккха иза, то есть цо гучудаккха дезаш ду, цо байӀат дан дезаш ду, цо достийцача. Цо байӀат до халифан ша дӀа ма гӀуьттинехь. Цул тӀаьхьа и цо, масалан, то есть как бы цо и екъа ца йоькъу цо халифат. Халифат екъа ца йоькъу, то есть объединяться ца до цо. Со, короче, сайн пачхьалкх хуьлина, за, хӀу оцунах, со за отделение ву олий, со, короче, Кавказ юкъа йогӀуш яц халифатан аьлла, дӀавоьду-кх иза, масалан. Иштта меттехь уже иза тӀом бу оцу кийча. То есть иза, масалан, иза дӀа а гӀуьттина, утвердить вича, цунна тӀехь долуш долу хӀуманаш дуьйцуш ду вай. То есть иза байӀат до цо, тӀаккха муьтӀахь хуьлу иза, тӀаккха единство ларйо цо пачхьалкхе. То есть халифат единство ларйо цо, то есть не отделяется он. ТӀаккха и цул тӀаьхьа шена тӀехь йолуш йолу обязанносташ эр дуй вай, то есть обязанность, то есть хьукмангахь хуьлийла иза там, судьяш, не судьяш, то есть и хӀума лардо цо, то есть шен йолуш йолу обязанносташ, шен должность ларйо цо, то есть именно шена тӀехь долуш долу хӀума дуй. ТӀаккха и даьхнаш царна долуш долу хӀума лардо цо, вай хьахдинарш ду-кх уьш. ТӀаккха кхин хӀун ду цигахьа? И Ӏелимнаха хьахош йолу разница, хӀинца именно ницкъ царна дӀагӀуьттина волу амирий, ша дӀагӀуьттина волу амирий, цу шинна юкъахь башхаллаш хьахайо цара, но цу юкъахь ерг башхалла йоккха яц, йоккха яц, единственное, цара олуш дерг хӀун ду, хӀинца ша ницкъ царна дӀагӀуьттина волу амир вуй, иза мелла чӀогӀа ву боху цара халифо хаьржинчул а. Хаьржинчул а мелла чӀогӀа ву боху цара иза, именно как бы в силе. И цунна шен вазир гӀотто бакъо ю олу цара. Аллаху аӀлам, цунна далил ца даьлла, имма и Ӏелимашна иджтихӀад ду яра, и, масалан, оцу паччахь, то есть именно ша гӀуьттина волу, шен ницкъ царна гӀуьттина волу, оцу амирана цунна шен накъост, то есть помощник эр дуй вай, он имеет право помощника себе поставить, то есть или наиб, хуьлу наибом, иштта гӀотто ю, именно помощника он имеет себе поставить, который будет с ним это дело вести. ТӀаккха, масалан, цара хӀун олу? ХӀинца и дӀагӀуьттина волу, царна дӀагӀуьттина волу, хӀинца паччахь вуй, ницкъ царна дӀагӀуьттина волу паччахь. Цунна, то есть эмир, то есть. И эмира, масалан, Ӏилма дац-кх цуьнгахь. Ӏилма дац, кхидӀа долуш мелла условия йолуш ю-кх цуьнгахь. ТӀаккха паччахьо хӀун до? Паччахьо цунна Ӏелим саг вогӀийта, чтобы он его дополнял, чтобы он его именно дополнял то условие, которое в нём не хватает. Иза, то есть, и мел дерг хӀунда лелош ду, именно фитан ца хилийта лелош ду иза. Фитан ца хилийта, нахана юкъе цӀий ца Ӏан, бусулбанашна цӀий ца Ӏанадайта, и пачхьалкх йожа ца йожийта а, пачхьалкх единство дӀа ца яьлта, то есть на какие-то уступки он идёт. И паччахьо еш йолу уступкаш ю уьш именно ради сохранения крови, ради сохранения государства, ради сохранения единства лелош хӀуманаш ду уьш, то есть хьикмат ду-кх иза, политике ду, политиках хьакхаделла хӀума ду иза. И цундела иза паччахьа цунна на уступки воьдуш ву. ТӀаккха иза муха дича иза, и цунна, и царах вай дийцина долу хӀуманашха, я муьтӀахь ца хуьлу иза, масалан, я цу паччахьан сий ца лардо цо, масалан, я отделить ца дан лаьа цунна. И иштта долуш долу хьолашкахь он не утверждается. То есть уже цхьа, муха дича куьг кӀел ца вода-кх иза, паччахьан куьг кӀел ца водахьа, оцу меттехь уже дӀавоккхуш ву иза, иза дӀагӀуттуш вац. Кху тӀехь вай тахана тоам бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.